Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, apo tu, Pak? Ah, iko dia, ah. Tujuan ambo datang kamari tu, beko pagi kan pencoblosan ko. Ah, tolonglah piliahlah ambo, coblos ambo di nomor 3 beko deh. Iko ado saketek hadiah dari ambo untuak Diak, ah. Astagfirullahalazim, Pak. Pak, sadarlah lai, Pak. Apak tu ndak buliah mambali suaro urang doh. Model tu mambali suaro urang, Pak, namonyo tu. Lagian mah, biasolah masyarakat tu mamiliah pilihannyo surang sasuai dengan kato hatinyo. Iko indak, apak bali-bali suaro urang bantuak itu. Lagian mah, wak tarimo pun amplop apak paling isinyo 150 nyo. Ado itu 150 tu bisa lo nyarinyo mah. Tapi maaf sebelumnyo, Diak, isi amplop awak ndak main yang 150 tu, awak isinyo 1 juta ko mah. Gengsi lo magiah 150 tu ka warga-warga. Hah? 1 juta isinyo, Pak? Iyo bana 1 juta tu? Yang tadi tu kecek tetangga awak tu mah, Pak, ndak kecek awak tu. Awak mah, awak ndak apak agiah.